Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar hodin beci zoruri ar beci alok alok zagar dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol ar riport ókkol loi házir ói giyí. Toi onora fura sab saiba bái, házir alok alok zagar hóbor ókkol asé. Toi bái, kintu foila cúrut onora Gazar babote total ekkán riport hoiyum, ceasefire ói baade. Ceasefire ói baade riport mutabek onora foila cúruttu uoror gán hoi. Foila cúruttu hoódde Israelor hamlar zoriya 24 góntar bútore eggúa manúic mara giyé. 24 góntar bútore, ibá ehónor hotá hoódde. 24 góntar bútore giyé, 24 góntar bútore eggúa manúic mara giyé. Yar baade 13 zon foijjonto gáil óiye e hamla ibár mazé. Ibá óilde ehón dinor mazé giyé, 24 góntar mazé goijjé de hamla ibár mazé. Hoódde ekzon mara giyé, endilla 13 zon gáil óiye. Yar baade onora lamattu hoódde ceasefire óiye loti 11 tarik Oktobar 2025 zeéttu loti ceasefire óiye. Éttu loti e foijjonto total manúic 395 zon manúic mara giyé Israelor hamlar zoriya ceasefire gorí baade. Oktobar 11 tarike ceasefire cúru óiye, ceasefire cúru ói baade ba ene agreement gorí baade hamla gorónor zoriya 395 zon loti manúic mara giyé. Toi baade hamla inor zoriya dui manúic mara giyé, yar baade 1088 zon loti manúic gáil óiye, 1088 zon loti manúic gáil óiye. Buzír faiyén? Toi ceasefire gorí baade illa Red Crossor manúic ókkol illa Gaza mazé zin yar age dhoóñr dhoóñr hamla goijjé de, gór duar ókkol báñgi de, bútore tole manúic táki gil goi de, illa mora manúic ókkol táki gil goi de, illa mora lac bóle, illa manúic ókkole recover goijjé de, mane abar mora manúic ókkol inore nelaiye, zonota gorí abar garai félai diri, illa nelaiye de bóle manúic 634 zon foijjonto manúic endilla mora lacore recover goijjé, en hoiyóre e riportor mazé hoiyé bái. Hás gorí bái, thándar zoriya onorare hoilam de, thándar zoriya areggúa fua mara giyé, en hoiyóre riportor mazé lok fa giyé, thándar zoriya. Toi Gaza mazé thánda yó ehón abar de, zor de boi asé, bái, bái, zoriya beca beci manúic ókkol duk far na, biri biri bout dikkot ói, boi ar tara gór duar ókkol saf gorí, zin tel hal tul hal asé, saf gorí urai urai loi zargói, sibi dóri dóri rakí no fare, din laddo biri ókkol dahá giyé, beca beci ocánti ar beca sinta lage. Toi onora dua goriba Gazar manúic olla bóli. Toi bái, ziba zor boi ar ziba soille Gazar mazé, ibar zoriya UN or riport mutabek endilla 55,000 family illa beci loksan óiye en hoiyóre hoiyé. Mane bezor donor zoriya 55,000 foijjonto family, illa edún family ma hodún manúic tákibo. Ei tarar góror mazé effect óiye, boiyar zoriya gór bari uri giyé, yar baade faní goillé. 50, buzón bái na, 5,000, 55,000 family. Edún ki ókkol góror Gaza mazé, zibar zor, beci beci zor ókkol ar boiyar bái, ibar zoriya loksan óiye en hoiyóre riportor mazé hoiyé. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor, onora só sóbir mazé uggúa onora ze manúic mazé ekkán habos átot loi asé de ibá dekóra, ibáre bái Israele ziyólottún endilla 5 bosór foijjonto baade eri diyé. 5 bosór foijjonto Israele ziyólot raikké abar eri di félaiye bái. Tobe onora manúic ibar gar hálot só, ibáre duizon dóra óiye bái. E manúic ore hondilla zulum goijjé onora nizor nize bafo. Ziyólottún eri diyé ibár cokol hondilla, ibár gar bodi hondilla só bái, hondilla hoicca manúic accíl ar hondilla óigiyoi. Zibár tomar habos asé bái, ibá só. Duizonottú dóra foijjé bái, duita hottún. Duizonottú mane honó boitte mane forannan no nele diri mane ibár forannan táigiyoi de. Ar kintu bekkín céc óigiyoi bái. Éilla óigiyoi mottor toi baade Israele ziyólottú 5 bosór baade ibáre nela diyé de bái. Baf óiya, hondilla zulum goré fán lage West Bank ar Gaza, fura fura. Fura Folostinor manúic ókkolore, hár kuna ma hono Folostinor manúic ókkol bilkul cánti gorí gorí hottó bát hái farer ar cúndor gorí faní hái farer, cúndor gorí en rait gúm zai farer dilla bilkul dahá no za. Tobe sirif ín no, onora ekkán sóbi sói añár riportor mazé leká asé. Tobe hás gorí gorí settler ókkolor zin ki gorá bái, endilla zaga ókkol kobza gorá, hamla gorá, beca beci bari giyé. Onora só, Folostinor zaga ókkolore tará kobza goré, yar baade tarár zanda, Israelor zanda ziyán asé, flag ziyán asé, botari, yíanore tará urar. Mane zaga ziyán kobza Folostinor manúic ókkolor góttu nalai félai, tará gór duar báñgi félai, cetta gorí félai, yar baade tarár zanda mane tará mane azad goijjé fán, dhoóñr dhoóñr zong gorí gorí mane azad goijjé fán Folostinor West Bankor mazé manúic ókkolor góttu nalai, tará gór duar báñgi, yar baade tará bái zanda ókkol gañri der, noóile tará góttu nelai der, tará góror salor uore uçí uore éçe ki gori der, endilla zanda ókkol gañri der bái. Tobe West Bankor mazé beca beci bari giyé Folostinor manúic ókkolor uore hamla gorá, kobza gorá, gór duar báñga, manúic ókkolore zulum gorá. West Bankor mazé beca beci bari giyé. Tobe añí onorare yar age beca beci hoilam de asé, Folostin ókkolore mari féla de genocide zin goré, inor mazé Arob dec ókkolore beca beci sáñt der. Arob dece yó genocide inor mazé sáñt fusa asé bái. Onora riportor mazé só. Riportor mazé hoóde Dubair torfóttun illa Israelottún, Dubaiye Israelottún 2.3 billion hátiyaror deal goijjé bái, agreement goijjé. Hó thiañr? 2.3 billion thiañr hátiyaror deal goijjé bái. Tobe sirif Dubaiye no, Jarmani, Jarmani ekkán kafer dec hísabe Israelottú hátiyar kiner, Israelor hátiyar giya goré hoilé bái, illa Jarmani 3.5 billion thiañ, bái, million no, million no, million to hom, billion thiañr hátiyar ókkol dhil goijjé bái. Hái, Jarmani gán buzí faillám, Jarmani gán kafer dec, Jarmani to Folostinor manúic ókkolore saport no goré, Israelore saport gorát asé, hátiyar klási diyat asé, besat asé, tiañ foicá ókkolore modot gorát asé Israelore. Kintu bái Dubai bái 2.3 billion tiañr hátiyar Israel to kiniyóre ki goríbo de? Onora báfo sai, Dubai honikka loiyóre jong goijjé de onora fúinno né? Ki goré de? Dubai ki goríbolla kine Dubai, onora bái, onora hoi faro. Sudanor mazé zin army ókkol asé, RSF, inore dibo, Sudanor manúic ókkolore maribo, cúna cáñdi ókkol ossa ossa kinibo, besibo. Baade Yemenor mazé zin force ókkol asé, endilla armed force ókkol asé, gura gura, endilla militias group ókkol asé, inore hátiyar ókkol dibo, endilla Yemenor mazé ítara hátiyar ille hamla goribo, Yemeni public ókkol maribo, Sudanor mazé Sudanor public ókkol maribo, kintu hátiyar hone dibo? Dubai dibo. Dubai hattú kinibo? Israelottú kinibo. Tobe faida bec agor, faida har? Israelor 2.3 billion tiañ faida óibo Israelottú. Bái, buzó né? Dubaiye ki goribo? Dubair de Israelor faida. Ele Dubai de Israelor faida dile Dubai loi Israele bec kom ki? Dubai loi Israele bec kom. Yuhudi loiyóre, illa Kiristan loiyóre, ar Dubai, Saudi Arab, Egypt, illa bec kom ki bái? To bái, sirif iyan no, arekkan report so bái, Egypt yó 30 billion ottu beci tiañ bái, 30 billion. Bafre, matá dó lori zagói, in tiañ inor hotá fúnile. 30 billion tiañ deal goijjé de bái, Israel loiyóre, Egypt loiyóre. To bái, onorare hoi faro né? In bekkún mili zuli Arab dec ókkol zin asé, in bái, tiañ foicár indilla lalsit fori giyói de. Israel yó hoi fare, Amerika yó hoi fare. Ei Arab dec ókkol inore in tiañ dekíle folo zagói de, etolla inore tiañ daháile bála óibo. Etolla tará bái tiañ dahár, bála bála hátiyar dahár, tiañ dahár, hátiyar dahár, tiañ dahár, hátiyar der, tiañ der, hátiyar der, tiañ der. Kintu sairó áte kobza gorí goler gai de yián tará sukót no forer. Hátiyar tiañ, hátiyar tiañ bará sukót ín forer de bái. Óra áte kobza gorí goler gai. Israeli hátiyar de tiañ di tarare mukkán nizam maraiyóre sukór uore suk añdá, añdá goijjé fán, goijjé fán ói táikke, añdá yó goijjé fán. Toi Israele bái, buzó né, añdá ban mariyóre Arab dec ókkol inore baade Folostin manúic ókkolore genocide gora ar kobza gora mara lagtat jari raikké, kobza gora jari raikké bái. Zino zino onora ekkán jinis sáf gorí buzó. Aijja engori Folostin ókkolore genocide soler de, engori zaga ókkol kobza gorí félai de, Siriyar uore hamla gore, lak foijjonto Folostin, 1 lak foijjonto, 1 lakor uore foijjonto Folostin manúic mari félai, Lebanonor mazé hodún hodún manúic mari félai bái, hodún hoile ki gura 10-12 házar uore manúic Lebanonor mazé mari félai, Siriyar mazé mari félai, gura Folostin kobza gorí félai. Yar baade yó Arab dec ókkol in no mator mane ki? Onora gobá hosé. No matonor moksud ki? Tará buzíto sádde ki ar buzáito sádde ki fura duniyar musolmanore? Ei Arab dec ókkol inor asoliyot buzí bilkul no farir bái. Arab dece edin kobza gorer Folostin ókkolore mare dórer, yar baade yó Arab dec ókkol ine Israel loiyóre billion billion tiañ sodori ókkol gorer, aci foijjonto gorer, gorer de gorer. Zin genocide gorer de asé Folostin ókkolor uore, inore manat de no gorer Israel. Enot de no hoó de tuáñra zin gorer genocide, Israele zin gorer genocide, Folostin manúic ókkolore genocide no goijjó. E hotá ganot de Arab dec ókkolor mukóttu no dele. Bilkul buzí no fariben halot endilla loi. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Lebnanor babot. Tobe hás gorí óre endilla Amerika, Frans, Saudi Arab tarár endilla ki ókkol official ókkol dola óiye. Kiyólla hoilé dola óiye de, kiyólla hoilé endilla Lebnanor army ship loiyóre dola óiye de. Kiyólla dola óiye hoilé tará plan goredde Hizbullah group ziba asé iba, ibar hátiyar félai di félaibálla buli. Mane Hizbullah group e hátiyar félai diyóre cylinder ói zaibálla buli óre Saudi Arab, Frans, ar endilla Amerikar official ókkol miliyóre Lebnanor army ship loiyóre ki goijjé, dola óiye, mane tará plan goredde, bekkúne mili zuli plan honnúa gorer hoilé Lebnanor ziba Hizbullah group asé, iba hátiyar félai diyóre cylinder gorí félaibálla buli fura furi kucíc gorer. Kintu Lebnan Hizbullah group ziba asé bái, iba fura safi ar age mana goijjé asé, añára bilkul hátiyar no félaiyum, añára hátiyar félai dile Israele gura Lebnanore kobza gorí félaibo, Amerika de Israele zendilla hoó endilla gura Lebnan nasibo. Tolla añára bilkul hátiyar no félaiyum, en hoiyóre Lebnan Hizbullah group kintu sáf sáf juab di félaiye, juab dileyó kintu bái ehón mili zuli Arab dec ar endilla kessú musolman dec, endilla Amerika, endilla Frans, British, endilla aró kessú Europe dec ókkol ar endilla hás gorí Israel, tará miliyóre Hizbullah group ore hátiyar félai di félaibálla buli óre beca beci kucíc ókkol gorát aci foijjonto asé. Tobe nai, onorare Venezuelar babot ekkán report ziyán asé, yíanore hoiyum, yá bade ami Iranor babot hoiyum, beca beci zoruri hóbor ókkol asé, hokkán beca beci zoruri yíanore hoiyum. Toi onorare foila cúrut onora sob Putinor torfóttu hoiyé de Venezuelar babote, mane Venezuela hoiyé de iba añárar uggwá beci, beci partner, toi añárar ally, toi mane añára bilkul ki no goijjum. Honó ekzone illa Venezuelare mane hótora óito sar de añára bilkúl no saiyum, kiyólla hoilé, mani Putinor torfóttu hoó de óile Venezuela añárar partner. Venezuelar honókkan luksanoré, honókkan hótoraré añára bilkúl bordac no goijjum, añára yíanoré bilkúl no sai. En hoiyóre bái endilla Putinor torfóttu hoiyé. Bái haze Venezuelar hélaf Amerika to hamla goríbolla furafuri kucíc gorér, kintu China, Russia, endilla Iran, endilla ar ki asé, North Korea asé, endilla ziín Amerikar hélaf dec ókkol asé, iíne furafuri Venezuelaré basaibólla buli dar furafuri zene fare ene Amerika hamla no goríbolla buli furafuri kucíc ókkol goré dilla dahá zar haziri Putinor torfóttu. E hotá gán hoón mani yían dhoóñr hotá. Tobe onora to hoi faro Iran, endilla Iranor ze foreign minister asé, íba kessú dinor bútore endilla hoçé giyé, Russiar endilla foreign minister loi dol óiye, bái haziri ore ere bútore beca beci noiya noiya dhoóñr dhoóñr agreement ókkol, deal ókkol goijjé, ere bútore bái sobse beci dhoóñr uggwá deal onora zibá dekó rator mazé duní decor foreign minister goijjé de, tará uggwá noiya zibá deal goijjé buli bái Iran loi ore, mani endilla Western power ókkol ziín mani endilla UN or mazé endilla Iranor hélaf sanction ókkol laga de zibá asé, UN or hélaf, UN or mazé sanction ókkol Iranor laga de asé. Tobe zedún endilla UN or hélaf sanction ókkol lagaibó de asé, endilla sanction ókkol íinoré endilla Russiare ki goríbo? Mani íinoré haçi félaibo. Mani honókkan sanction zodi lagaibólla buli fáisala goródde óile, zendilla Israelor hélaf honóggua proposal ore endilla ICC, sorry, ICC tomar UN or mazé tulédde óile ki goré? Amerikaye veto power estemal goré. Etunor mazé ham yían power estemal goríle mottor Amerikaye ham yían ar ói no. Toi yían yó endilla Iranor hélaf endilla sanction ókkol lagaibólla buli kucíc goródde óile UN or mazé endilla Russiaye yó Iranor support or mazé hoiyóre veto power ore estemal goríbo de, endilla uggwá agreement óiye bái. Endilla uggwá agreement mani ze honó UN or mazé honókkan bill pass goríbolla saá de óile UN or hélaf mani UN or sodori ókkol gorí no fare, UN or endilla military IRGC zibá asé íbar bái endilla bout bar endilla black list or mazé golai diyé de asé, endilla bout endilla Iranor hélaf UN or mazé ham ókkol goré de asé, e ham ín gorí no fare fán. Goríbolla saá de óile Russiaye veto power estemal goríbolla buli ore tará confirm óiye endilla signature goijjé. Yían ekkán Iranlla beca beci dhoóñr kamiyabi, kiyólla hoilé yar age beca beci endilla proposal ókkol UN or mazé tará tulito, baade endilla vote gorí ore proposal íbare mani sanction proposal ókkol, ze honó proposal ókkolore pass gorí félaito, ziyánor zoriya Iranor beca beci luksan óito fare. Toi yían zodi endilla proposal ókkol tulédde óile UN or mazé Russiaye zodi veto power estemal gorédde óile, etunor proposal íba pass no óibo, pass no óile mottor Iranor hélaf proposal íba pass no óile mottor endilla honó kanunor duara Iranore endilla ki gorí no faribo, dóri no faribo. Toi Iranlla beci dhoóñr kamiyabi óibo Russiaye zodi yían gorédde óile. Tobe ekkán beci hótora report óilde hás gorí ore endilla Donald Trump loi ore, endilla Netanyahu loi ore furafuri planning gorát asé, en hoiyóre hoór bái Iranor mazé, Iranor uore hamla goríbolla buli February mazé, mani 2025 or mazé bái. Tobe honikka onora uggwá báfo sai, onora to demak asé, honikka onora zodi añáttu maitto mone hoó de añí hoiyum nai tore folana, folana bare, folana eto tarike mái tore maijjum, endilla honóttu hoó de asé né? Bilkúl no hoó bái. Ín óilde Amerika de Israele foila yó Iranore hoilé tor hañsé, Iranore hoilé 60 din time asé, 60 dinor bútore zodi ki no goródde óile, nuclear agreement no goródde óile hamla goijjum en hoiyóre bái Iranore domki diye Donald Trump. 60 din, mani 60 din baade goijjum de hamla bái. Onora yar age hóbor to añí hoiyí. Zate Iran hamla no gorí yar age. Tobe Amerikaye dúka diyóre Iranore bái ek mac no óite hamla gorí di félaibo. Te Irane uggwá nize bade buijjé hon dilla, Donald Trump nizor gale hoiyé, 2 mac bade hamla goríbo de. Ente hoiyóre Irane bái toiyar hom accíl. Kintu Donald Trump munafiki goríyore ek macor bútore hamla gorí di félaiye. Tobe añáttu óite fare illa Iran, endilla Iranore illa bekufot félaibolla buliyore, Iranore dúka diyore abar hamla goríbolla buliyore Donald Trump torfóttu illa American news ókkole dúka dibolla furafuri kucíc gorer bái, Iranore bái. Report or mazé hoódde bái illa Americar dhoóñr dhoóñr report ókkolor mazé hoódde mani February mazé hamla gorí, February mazé hoiyóre endilla hamla honikka no goré bái. Toi February mazé hamla gorí bái hoilé mottor Irane hoódde mani ar 2 mac asé hamla goitté, toi añára tilla toiyari gora no foribó, Iran zodi nizamot boi táke, buk gorí 10 din bade hamla gorí dilaibo, 20 din bade hamla gorí, ze hono time ot hamla gorí fare Iranor uore. Buijjó né, kiyólla tará toiyari gorat asé, tará toiyari gorat asé foijjonto asé hamla goríbolla Iranor uore. Tobe iín óilde propaganda, propaganda solar de iín óilde, oñtte hamla goijjum, ette hamla goijjum, enten gorí Iranore mani búlot félaibolla kucíc gorir. Kintu Irane hoiyé de hondilla, añára fura ze hono time ot toiyar así, añára agor dhoil nizam mani no táki, añára agor dhoil hamla goríbo, 8 gonta, 10 gonta bade juab dibo, no solibo, añára ehón ehón juab dibolla añára hár time ot full scale ot mani añára toiyar así. Amerikaye zendilla hoibo houk, Israele zendilla hoibo houk, añára iín ar fúnibolla toiyar nái. Kiyólla bái, onora maincé uggwá hoó de, suddaile buddí bare, en uggwá hotá no hoó. Foila bar Donald Trump e dúka diyóre hottór hamla goijjé, hodún luksan óibo. Toi Iran hono e dúka mazé ar foribar nái. Iran hoódde añára fulfil ready. Añára foila dhikka bekuf ói añára ar no goijjum. Añára ekot hamla mozbut gorí goijjum. Añára ar hár thaim mazé toiyar así. Añára Amerikar corot zin dedde así, bekuf illa folore de zin corot dedde así, añára ekkán no mainnum. Ei Donald Trump añára zin corot de, mane de corot no ekkán de hoiyóre bái. Iranor torfóttu ekkuwa saf saf mane er age gorí de acá gorí gorát asé. Tobe hás gorí Iran uggwá en hátiyar banaiye de, onora zibá dekó drone, en uggwá noya drone banaiye bái, ibá beci kamiyab drone. Ar drone ibár bái ekkán sobse beci Amerika de Israel e fet norom ói zagói de endilla óilde ki karone, drone ibá hoddúr za, drone ibá target gorí hottó zaga luksan goríbo, hoddúr foijjonto solibó, ibár babote honó ekkán detail bái Irane bair no goré bái hás gorí. Tobe yar age Iranor drone, age Iranore beca beci tesa raito bái Arob dec ókkole ar western country ókkole Irane gal marer, Iranottu hátiyar nai, Iranor hátiyar zin asé bekar, Chainar hátiyar beci ki ókkol goitto tesa raito bái, kintu ehón Iranor hátiyar en hoile bái Amerika Israel hafe bái, Irane noya hátiyar banaiye en hoile kiyólla barone, kintu Iranore yar age norom thaijje de bái. Ze hamla goijje, ze juab fín diye bái. Yar bade Iranor hátiyar bái, Irane zodi mani lar gari banaile dóro, ekkán lar loi hátiyar banaile dóro, Israel de Amerikar fet norom ói zagói saf gorí. Kiyólla beca beci mozbut hátiyar banai fele, dora de direct. Hamla in gorí bade loi tiyori. Tobe exactly Iran uggwá hátiyar banai beca beci mozbut hátiyar, onora zibá dekóra, drone de. Tobe ibár honókkan jankari fura duniyare bair no gorí saippa. Ibár honókkan jankari honikka no zanibo, ar ibáre kibábe mara fore, kibábe mari fela fore, honikka no zanibo. Etolla ehón beca beci hótara, Israel de Amerika beca beci dhorar ibá loiyóre. Tobe aijja hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share gorí, channel subscribe gorí, beci kori comment gorí, assalamu alaikum.